Un tel arrière-goût de l'aube, de périple en périple, il coagule dans le cœur l'idée que, dès son cri premier, l'homme vogue sans fin, ni cesse sur des récifs. C'est forcément la faute au sperme du Big Bang. Bing! Une trouée du néant, dans le bain de mousse glaciale d'utopie en délitescence. Une boucle dégorgea une palette de rayonnements inouïs d'un ventre des ténèbres, infusa le pinceau gorgé de mouvement. L'espace ressurgit en myriades d'entités protéiformes, les photons, les galaxies, la gravitation, l'atmosphère. Un astre, paragaz et poussière de féerie sidérante, le monde déploya un éventail de chefs-d'œuvre infinis. La voûte du ciel, les constellations, les planètes, les nuages, les halètements de l'air, les sifflements et les râles du vent, les coups de fusil de la foudre et les grondements de tonnerre. Bang! Un orgasme géant. Giclée séminale originelle. Alors, il survint, le cocorico, comme un énorme ébranlement cosmique. L'émergence d'une voie lactée, bénéfique à toute renaissance. Les océans, les mers, les fleuves, les rivières et les étangs, la peau veloutée des nappes d'eau et les murmures des ruisseaux, les montagnes, les dépressions, les gorges, les vallées et les plaines, les forêts, les savanes, les déserts, les steppes et les glaciers, l'éclat de la verdure, la flétrissure des brousses de juillet, les boutons cristallins de la rosée au lever du jour, le grouillement de millions d'insectes aux armures extravagantes, les œillades fascinantes et les fragrances capiteuses des fleurs, la sensualité affriolante de la robe moulante des fruits, les roucoulades de la pluie sur les toits de chaume et de tôle, les trilles de gosiers d'oiseaux dans les forêts et les broussailles, la polyrythmie stupéfiante du vivant et de l'humain. Donc il eut le chant de coq après une longue obscurité ténébreuse, l'émission d'ondes euphoriques dans les tissus atones de l'âme. Et puis, il se fit une source fraîche de la lumière, le surgissement de la ligne d'un horizon de grande beauté, la sève du rêve en saveur de vie, le façonnage du voyage inédit vers la terre promise. Ainsi, il s'opéra à la mue des nodules de douleur en bourgeons un jour de joie, la concrétion de l'espoir dans l'architecture de l'aurore, la jeunesse d'une épopée au parfum de goyave bien mûr. À l'envers de la nuit massive, à la fin de la barbarie des saisons de désillusion, d'apothéose de l'amertume, des potrons minés, ils ont cru, en dépit des démagogies, des vexations et des brimades, des ratonnades et des pogroms, sacrément nos pères y ont cru, n'hésitant jamais à forcer sur les lourds avirons du temps. Et sur une bosse du long martyr, une allumette flambe une bulle d'air, des flamèches décolorent la nuit, une langue de joie hisse l'oriflamme d'utopie en pleine feuillaison, des terres de l'espoir abouties.